Ton, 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 ton. ¡Ay! ¿Qué tal, gente? Aquí soy el Quackcraft en Minecraft. Y bueno, esto es más o menos como el intro del canal. Seguramente se me escucha como marica. Sí, mira, voz de marica. Mierda. Pero bueno, empezamos de eso. Igual tengo mucho... Bueno, esta es mi partida survival. Que supuestamente grabaré en mi canal de grabador. Y Vercam no va conmigo. Porque me va con bastante lag. A ver, mínima, FPS máximo, me gusta la visión activada, pendiente de desactivado. A ver, equilibrado, ahorro de energía. Vamos si puedo hacer algo para que esto cuestión me vaya mejor, a ver. Contra 5 FPS. 8. Jale, ¿en serio que te reduce? ¿En serio que te reduce FPS el Hypercam? No pensé que iba a ser más fácil, A ver, ¿qué le voy a quitar? El brillo me aumentará FPS, sí, aceptar. El sonido, ¿no? Sonido, no. Prefiero así el sonido así. Ah, vale, que hago jugando el Pacífico, ya vale. Y espero que... bueno, esta es la intro. Recordarles que hablo como marica. Bueno, esta es mi partida. Ay, parezco un estúpido diciendo una vez y otra, ya vale. Bueno, esta es la prueba del sonido. Ya bueno, por favor, quedarse en el canal, que por ahora no van a ser muy buenos de los vídeos, pero cada día trataré de encontrar un grabador mejor. Y también... voy a tratar de hacer mejor mis videos, que no se me escuche como marica y todo esto. Así que, bueno, espero que os haya gustado por ahora el canal. Más rato mejoraré con su apoyo. Ahora sé que no se lo estoy diciendo a nadie porque no soy muy conocido. De hecho tengo 3 suscriptores, pero esta fue la prueba del canal. Así que, hasta otra.